siye sihlabele sithi emalanga ngemalanga wethembekile Jesu. Ngisho lamuhla mina ngilelinye lalawo malanga la utawubona ngeliqiniso ukuthi nembala Jesu wethembekile emalanga ngemalanga. Akethembekanga ngalela langa leledlulile emlandweni wakho, nakuleli lalamuhla wethembekile. Nguwe lo tabangifakazi kuthi nembala emalanga ngemalanga Jesu wethembekile. Nasi singwaselusuku sakavuka uhle. Ngicela sibuyele encwadzini ya Exodus sahluko 10. Ngoba ngikhuluma nawe nje kunesimo lesilukhuni. Wenda njani esimeni lesilukhuni, esimeni lesingagucuki, esimeni lesinjengenhlitiyo yaFaro. Exodus sahluko 10. Ngicela sicale kulo verse 1 siye ku verse 3. Simakathe wakhuluma kuMose. Nakule ngifuna nje ukunaka ekucaleni. uNkulunkulu angeke atsinwe kukhuluma nawe. Noma ngabe simo asigucuki, uNkulunkulu utawuchubeka akhulume nawe. Lokukhulula kumele ke ukunake nje ekucaleni sayiqala indzaba. Naka ukuthi uNkulunkulu uthini ngetulu kwekuthi Faro yini langafuni kuyenda. Simakathe wakhuluma kuMose wathi, hamba uye kuFaro ngobe ngiyende yaba lukhuni inhlitiyo yakhe neyethi iphathe imandla takhe, kuze ngite kwenda letibonakaliso tami emkhathini wabo. Kusho ukuthi la uthi uNkulunkulu kuMose, Mose, ngebulukhuni benhlitiyo yaFaro jabula ngoba kunetindo lotatibona lebe ungeke utifunze encwadzini, kumbe bewutawuthi ifunze encwadzini ungatikholwa. Kepha kunetindo lengifuna utibone ngosi, kunetibonakaliso lengitawutenda ngebulukhuni benhlitiyo yaFaro. Mawusesimeni lesilukhuni, katsa kuthi uNkulunkulu yini latawuyenda. Verse 2. Khona nitekwati kutshela abantu benu nebatukulu benu kuthe eMagibhithe ngake ngawenda tilima kanjani ngekwenda letibonakaliso tami emkhatsini wabo. Nonke niyawungati kuthi ngingusimakatse. Verse 3. Ngako-ke boMose na-Aaron bahamba baya kuFaro. Bafike kuye bathi, simakathe lo uNkulunkulu wemaHebheru uthi, kutawuze kube ngunini selokuwala. Kuthi thoba kimi, khulula abantu bami bahambe, khona batewungikhonda. uNkulunkulu uyafuna kukhondwa, black or white. Ngicela unake naku-ke kuthi ngesikhathi Faro angashintshi, vukela khona, vukela ekulaleleni uNkulunkulu. Lokunye lengifuna ukunake ukuthi kumbe lengeke ngakusho, uNkulunkulu ufuna ugcine emarekhodi alokwendiwa nguye, hayi emarekhodi alokwendiwa nguFaro. Ngalamanye amagama, don't focus on what Pharaoh is doing. Focus on what God is saying and doing. Unganaki lokwendiwa kakhulu nguFaro, lokwendiwa kakhulu sitha. Naka kuthi uNkulunkulu wendani esitheni. Unganaki, ungathi uphumelele tinto tihamba kahle ngoba ubona sitha sijikile. Kepha thani tinto tihamba kahle ngoba wena ukhonile kumlalela uNkulunkulu. Hamba ngenjabulo, hayi ngoba sitha sesikwendele noma sesendile lokulebe kufanele sikwende. Kepha hamba ngenjabulo ukuthi noma sitha sibe lukhuni, ngikhonile kumlalela uNkulunkulu, ngakwenda labe kafuna ukuthi ngikwende. Amen.